Dëse Site, déi fréier Metzeschmelz, ass 1871 gegrënnt ginn. Du 1911, wéi d'Arbed gegrënnt ginn ass, do war déi néideg Fongen do, fir dës Schmelz ze moderniséieren an och ze erweideren als integréiert Schmelz. Dat heescht, et ass en Thomasstolwierk gebaut ginn, et si Walzwierker gebaut ginn, fir kënnen fäerdeg Produkten och ze walzen. Déi Schmelz ass weiderhin moderniséiert ginn. An de fofzeger a siechzeger Jore sinn nei Walzwierker bäikomm. Déi éischt Coulée continue ass hei gebaut ginn 1980. Dat éischt Elektrostolwierk ass hei 93 a Betrib gaangen. Déi Entwécklung huet am Fong agelaut och, datt d'Lëtzebuerger Héichuewen dann opgehal hunn. D'Schmelz huet an där Form bis 2011, 12 produzéiert an ass awer dunn sous cocon gesat ginn an 2016 definitiv zougemaach ginn. A lo si mer an enger neier Etapp, wou de Projet Futur Quartier Metzeschmelz soll hei entstoen. An voilà, mir hoffen dann Deel dovunner ze sinn. De Ferroforum ass nach e relativ jonke Projet. Mir sinn 2019 gegrënnt ginn. Et ginn aner Kënschtlerkollektiven, et ginn och Projeten op anere fréieren Industriefrichen. A mir hu geduet, et wär wierklech derwäert, eppes ze maachen, wat sech konzentréiert a spezialiséiert op Eisenhierstellung, op Stolmaachen. Esou huet sech am Fong eng ganz bunt zesammengewürfelt Equipe zesummefonnt. Entretemps hat mer och dëse Lieu entdeckt, deen eben brooch lung. An du hu mer ab 20, Ufank 20 ugefaangen hei ze raumen, ze botzen an ze installéieren. An dat ass am Fong och déi Grondmotivatioun, déi e bëssen och d'Grondkonzept ass vum Ferroforum, dat heescht all méiglech Leit zesummenzebréngen, déi sech de loin ou de près mat mat eise Maache wëlle befaassen an op där Basis, op där op där Geschicht wierklech nei Projeten ze maachen. Mir hunn eng super Equipe, wou d'Chemie tëscht de Leit enorm passt, fannen ech. Dat ass dat, wat am genialsten hei ass. Also mir hunn wierklech eng immens flott Equipe. Wa mir elo no der Aarbecht zesumme sëtzen, gëtt ëmmer gelaacht. Dat ass wierklech, also dat ass ee vun deene Projete wou ech dat am meeschten erliewen, dass dat wierklech gutt funktionéiert. Esou dass mer net e Musée sinn am traditionelle Sënn, mee mir sinn e liewege Lieu, wou eng ganz Panoplie vu Maschinnen, Equipementer zesummen ënnert engem Daach sinn. Dat geet zréck bis d'Eisenhierstellung bei de Kelten a bis haiteg nei Technologië wéi 3D-Print mat Metall an esou weider. An et ass am Fong esou, datt mer deen Atelier esou wëllen accessibel maache fir Jonker, fir Schoulklassen, awer och fir Leit, déi wierklech Expert sinn, wéi zum Beispill jonk Ingenieuren oder Fuerscher, Historiker, déi wëlle mat deem Outillage schaffen. Mär hunn och Cumulus-Uewe wou mer Gossschmëlzen a Géissen, Géissworkshoppen ubidde fir d'Leit. Natierlech och d'Sandformen, wat dozou gehéiert. An iergendwann enke eise Projet Mini-Héichuewen. Dann hu mer och heiansdo Kënschtler, déi heihinner schaffe kommen, vu baussen, déi Saachen hei schaffen am Metall, déi se soss néierens kënne verschaffen. Mir haten elo e Feierowend, wat e bëssen esou danze war wéi fréier op der op der Grenz zu Esch. Mir hate Schmiedefest hei international, wou mer ganz vill Public haten. Buvette, dat ass am Fong dee Raum, wou dann alles zesumme kënnt, wann d'Aarbecht eriwwer ass. Do gi mer dann e Patt drénken, do gëtt diskutéiert. Do hu mer verschidde Leit, déi mer dann invitéieren, déi kommen dann bei eis an déi maachen dann e bëssen esou eng Table ronde, wou jiddereen dann eben och kann erëm matdiskutéieren. De Volet Ressourcerie, dat ass am Fong e Projet, wou mer mat Archivage wëlle schaffen an dat wëlle mer dann mat de Leit natierlech herno deelen. Mat deenen Dammen an Häre schaffen, déi gewëssen Epocken materlieft hunn, déi eppes ze soen hunn, déi eppes ze zielen hunn, dass déi Wiesselwierkung tëscht dem Archiv eben net just a Këschte paken an ewechstellen, mä wierklech déi Ressourcen, an dofir nenne mer dat och Ressourcerie, notzen, fir nei Projeten ze maachen, fir Kreatioun am Atelier ze maachen a sou dee Patrimoine lieweg ze halen. An wat mech einfach freet a motivéiert un deem Ganzen, dass mer, dass mer hei e Lieu hunn, wou vill Saache kënnen zesummekommen, wou Leit sech begéinen, wou et ëm d'Saach geet a wou Kultur, déi, déi entstanen ass an a weider besteet, wou mer déi kënne liewen an a weiderdroen. An dass dësen, dass dëse Projet net just. Schaffen ass, op enger Plaz wou ëmmer just geschafft ass, mee wou och zesumme gelieft an gefeiert gëtt. Jo, et ass einfach e super spannende Projet, wat mer eis do esou alles afale loossen.